Зуда ялаяр мел эрча, мел оьзда доцуш даьлла. Цхьа халхарш деш. И халхарш да а дац, ахьа нохчийн халхар аьлчи, цӀа делахь, и тайпа маьхьарий хьоькхуш, тӀам, ши тӀам дӀаса а кхоьссина. Оьзда мел волчу кепара цхьа ваша латташ волий, лела, хала хуьйла бохуш. Иза не нохчийн халхар дац иза. Делахь а, иштта дац нохчийн халхар. Амма ша и халхар ломара жуьгташкара схьаэцна ду иза. Ломара жуьгташкара схьаэцна ду и ша халхар, амма хӀара а халхар амма, хӀара халхар амма кхин эрча дара керстанахегара хьаэцна ду иза. Аьлча и халхарш цӀа делахь бусалба нехан дац, ахьа айхьа сурт хӀоттий хьайна, асхьаб, радияллаху Ӏанхум, муьлхха цхьаъ иштта халхавуьйлуш. Цара АллахӀ Дела вара массарна тур деттар ма дара. Цара массарна тур деттар ма дара, цигахь гулбелла болу зударшна а, божаршна а. Цхьа а цхьаъ цара волуьйтур ма вацара. ХӀунда иза оьзда воцуш хилар долу дела, гӀиллакх доцуш хилар, хьарам хӀума хиларна. И цхьаллиг цхьаьна ловр долуш хӀума дац иза. БидӀаташ ду уьш, зуда ялаяр тӀехь, бидӀаташ ду уьш, стаг валар тӀехь лелош долу. Уьш дийцина-м хьо вер вац. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь оьгӀазвахар бохуш хьадуьйцу. ОьгӀазвахана боху, واشتد غضبه. Цуьнан оьгӀазло совнах яьллера. واحمر وجنتان. ЦӀе веллера иза. وجنتاه. ЦӀе веллера иза. ОьгӀазвахана, хӀунда аьлча цунна Дала хаийтина, тӀаьхьа тӀебогӀучу наха эрча доккхур долуш догӀун и хӀума тӀедетташ аьлла. Ялаяр тӀехь, яхийтар тӀехь, кхечан тӀехь. И хӀумаш хьарам дуй хуушехь, уьш дӀа а ца олуш Ӏаш бу, лела а деш, нах нийса кхетар бац бохуш. وشر الأمور محدثاتها боху цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар вон хӀуманаш уьш, эцу динехь юханехь юкъадогӀуш дерш догӀун хӀорш ду уьш иштта. ألا إن كل بدعة ضلالة. Ткъа дац хӀора керла юкъадоккхуш долу хӀума тилар боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Зуда ялаяр мел атта дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаъ зуда яло воллу ша. ХӀумма юй хьан цунна, махана хӀун ло хьан? Шен цхьа хӀума яц аьлла цо. ХӀара шена тӀаьхьа йолу бедар бе. Я аьчка цхьа хӀума яц, я дети цхьа хӀума яц. ХӀун ю хьоьгахь аьлла? Шегахь цхьа сурат ду-кх аьлла. И сурат Ӏамор ду ахь цунна аьлла, зуда ялийна цо цунна. Хьажал, мел атта дина иза. Таханлерчу дийнахь кӀанта а зуда ца ялайо, са цхьа хӀун яьхьниг яц, са цхьа мин яьхьниг яц, чу хӀара хӀун яьхьнигаш эца езаш ю, тӀаккха дочара иццара езнаш хила, тӀаккха суна езнаш еза. Чу дӀахӀиттош ерш ши, кхин ерш ши, важа ерш ши. Тойне хӀоккхул кхайкха беза, тойне хӀара хӀумаш хила еза. Цхьа гӀенташ, цхьа стоьлаш хьатекхайо, цхьа пхьегӀаш хьатекхайо, тӀаккха хӀокхунна хӀара совгӀаташ дӀадала деза, важа совгӀаташ схьадала деза. Хьалха, масала, зуда-маре йоьдуш цхьа тӀоркуз хилар. Юха кхаа, кхо тӀоркуз хила дезаш тӀеделира иза. ХӀинца эршо ю. ХӀинца цхьа тӀоьрмигаш. Юха тӀоьрмигаш чохь кхин цхьа тӀоьрмигаш, юха кхин цхьа шаннаш. И нана йоккха машен йоьттина дӀаяха езаш хуьлу иза. Ца йогӀу, ца йоьду иза. ХӀан, хӀара а ца йиъна цо, иза а ца йиъна цо, иштта маре йоьду, иштта зуда ялайо, цаьргахь и дацара, хӀокхуьнгахь хӀара дацара бохуш. Цуьнах ялаяр, яхийтарх цуьнах бала бо. И тӀаккха беркат ца хуьлу. Цуьнах беркат ца хиларх терра, ялийначух кхин зуда ца хуьлу, я яхийтинчух кхин стаг ца хуьлу. ХӀунда? Дала бохучу кепара и доцун дела. Яхана а яле хьан цӀа йолу, цӀа йогӀу, ялийна а яле дӀа а йоьду. ХӀунда? Беркат доцу дела. АллахӀ Дала бохучу кепара и ца дина дела. Яхана а яле дӀа а йоьду, ялийна валале, зуда йоцуш вуьсу. ХӀунда? Беркат доцуш, бисмиллахӀ аьлла и дина доцу дела. Наха а до бохуш, декхар а оьхуш. ХӀокхо ялийна, декхар а оьхуш, хӀара а яхана. Ткъа и хӀун бехк бу, нехан массеран бехк бу иза, Дала атта дина долу хӀума оццул чӀогӀа дийно-дийно хала деш.